Менің атым Аликезек. Менің арнама тіркеліңіздер. Жаңадан келген балалар, менің жазылушыларым астыда. Сәлем достар, менің есімім Исаида Кизат достар. Сіздер менің арнама жазылып кетіңіздер. Және де менің тіркел осы арнада менің тіркелушілерім болса, лайк басып, және де осы каналға тіркеліп кетіңіздер. Ой, және де бізде мен өзім жазып отырған жоқпыз. Қазір бізде қонақта. Сәлем достар, менің атым Мағарке, мен Зверёнокпын. Және де менің подписчик болдым, подписчиктерім болды. Маған жазылуды ұмытпаңдар. Лайк басыңдар. Лайк басам, міндетті түрде. Достар, мына қызды танысыңдар. Бұл ютубер. Кинода бізден қараңда жынды түсіреді. Мен түсіремін ғой, өйткені менің каналымда тіркелушілерім бар. Мені кім түсіріп отыр, айтайын ба? Мен ғой. Али түсіріп отыр. Бағана бері. Мен лайкта көп видеоларым бар. 201 нәрсе видеом. Менде лайым бар. Сосыңдан алып келші. Лайыңды көрейік. Көрсетіп жіберейік. Күте тұрамыз. Интернет істемейді. Галереяңда бар ғой. Королева танцпола деп билемесе, командың қатырасын болады. Королева танцпола виски, кола. Королева танцпола.